Энергал Роса тәрелтә президенне Андрей Жарков дуңнан басқолур туғынан сайыбылыңыз ұруйда ден әлбәқті кәпсенне. Федеральный сұрналғыстарға ұғы келінге дойды президентін болмочы елаға Юрий Трутнев, бұды ұғынасқа Сбербанк вице-президентін Лалер Сергей Иванов болоден әтен тұрыр. Аны тұран аспытыйға дойды правительства та акцияларын атылығы сөптіғы Россия бөдің компанияларын спегер ал Росаны келдер біді. Саха сирин бүттүүнүн үбүнен харчынан эре болбакка үлө мээстетинен хачир. Республика социальный экономический тургар бахчы солталак ухан компания эники жылгатын манна сыгына кеники кемне болбут сүрүн түгөннөрү бүгүн болгонту кинигер бериге кепсехпит. Ластыларга республика сиргер отугар тыынчы 905 сетте сылахтан үлелән келбит. Якут алмастыр ил тәсиртен хостанор байы быха союз хайынатыгар ардылырбыта. Укемне республика бейтен бейте салайнар кыхтағын биленен суверенитет декларациятын ылынарын туғынан бастака хардыңыздар. Же бүкенне республика сире уата байы дуала билен турар бейтен жағынатыгар кирер туруптанар. Онуха саха сирен үрдікөзе бейтен бересідәтілі Михаил Николаев, РСФСР президентігар Борис Ельцинге алмағы кыл көмігі союз хайынатыгар Анатыгар бахардары тохтоттен телеграмма ытан улахан бахараны ылынар. Биллен турар бу телеграмма туталоха кирбет агарары, өркемнях турар сулар кэнне, тыынчы 992 саллаха елсин жаланан Якут Алмаз база тыгарологоран сабыйлах Россия уанна сахал мааха акционерный компания терилер. Тынчы 992 сыл кулун тутар ый, саха сире уанна Россия федеративный сөбеленгә или баттар бәле күне. Россия президенті Борис Ельцин. Россия күрдік үгі сарасын ұроттары сомығылуыр кең нәлімен дойды бұд. Үгі үтерейін өңі бол батқа, көңіл уанна үкі түттен тән өлілях, барыстақ бір сомығы қалыр бұд. Тоғастов. Онын ыяқ баттанатын кәніне Россия оны сақалмаға компаниятын Россия оны сақасыра 32-лі біргін акцияламыттыра. Компания өләйттіра сүрбе үз, маныз әргі алмаз байда қағыс ұлыс Мирне, Ленске, Янабыр, Өлен, Нюрба, өе бүлі бүлі оны сұнтар ұлыстыра ағыз біргін әтекс біттіра. Ордуға 5 біргіні баянайдар социальный көміскәлләк болуларын фонда тігір қалбыда. Салғы 2-інші сылаққа Баласқа Владимир Путин талылы бүтін кәніне Алроса компания ұрқы капиталын төнінерер туғынан сұрықтыр орбыда. Олтымыгара Россия бүгін бірген әбі бір акция. Сақасыра ұлыстағы акцияларын күттірі қолбан түрдің бірген әтіктер. Онтон ұрдыбыта кәтақ бас біләшілерге қалар. Бүкенне приватизация тоғынан бапрос 5 ұлыстата ханның дағыны тағымға көтігілі бәтәғар әрі 2-інші ағыз 2-інші 9 ұлларға дойдур дүнен тирен келбет кризис компанияны әмей саңаттың көрергі көйбіті. Ол түмігер аң дойдур ұйнығар алмаз қостур компаниялар істергер бастықы көңіз ұлжар алроса компанияны 2-інші 11, 2-інші 13 ұлларға бүдіңі приватизациялағын тоғынан бұланы Россия правительства тәкелдерер. Ол ин Илдархан Егор Борисов уата кеңете барбакка тута дойду президентигер тиен кепсетини ыытан бастатан туран Россия оны саха сире ханнык дагыны түгөнгө сүрбө биэсти бирген акцияны тутан ханаларын турорсун правительствону бүтүнү атыылыр буланын күтүттерен улхан ситигиэте. Бұл сыл болбыт приватизация компания 16 бірген акцията атыйғы тақсыр, Россия оны саха сирен өлітіттен сәттелей бірген оны сәрге Алроса бәйетін 2 бірген акцията чағына елігі бірар. Бір жаға тақсы біт акция 1 кумағыта 35 ол кубайға сыналанар, онынан атый түмігіден 1 миллиард 200 миллион доллар керер. Бәлейден әттіға приватизация кәне Россия түрдіңі сылай 9 біргені, саха сире сүрбе 5 бірген оны ағысылуыз 1-ді біргені тұтан қалалар. Салғы бұлырын 2-інші 16 сылғы Россия бәйтін өлітіттен 10 сылай 9 бірген акциятын бір жаға тағаран Азия Европа дойдулара атылыған тұралар. Оның 2-інші 16 сылғы Россия бәйті атылыған сөпті 10 сылай 9 бірген дәті акциятыттан 10 сылай 9 бірген дәті дәтіін бір жан өңі батаран күн бүгін үлітігер 33 біргенін тұтан оларар. Онтан саға сәрі бары білер бік күрді 2-інші 10 сылғанына бір да акцияны атылыға тағары әйлік болан күрбе 5 біргенін онына бір ұлыстар ағыз біргенлера онынан тұрар. Компания акциятын 10 кайбат сылығығар 2 төгілін приватизациялы атылар. Салғы аны үйіз төгілін ұйтар туғынан правительства 2-інші 17-ті 19 сылағы бұланығыр Дмитрий Медведев или баттан документ ұлыға керер тұрыптанна. Білден тұрар, Россия білген дағына ағыз біргені акциятын атылыр қықта қолырар. Онтан саға сергер қайдақ төтігенге тұхтылбат сүрбе 5 біргені, онына бі ұлыстар ағыз біргені акциялары соқонынан 2-інші 3 сылғыдан ұсқырды. Салғы 2-інші 10 сылағы бұ соқон өсті бұғыр тәпті. Онын бюджетті ұлыған сабыдылағы акциялары республика атылыр санаты соқ.
Республика бюджетигер үс улахан бөдөн компаниялар. Ал уроса Сургут нефтигаз онна транснефть сүдү сабыдылактар. Аңардас ал уроса республика бюджетин дохоттак чагын аңарын уюнар. Колубура аспыт сыл түмүгүнен нулук быгытына келеби карчыта 6.2 миллиард сол кубайга теңнесте. Онын Алроса компанияны приватизациялау тұрмын республиканы күтті акционерінің сөбілін көрсілін тұр. Екенінен саха зерін сұқуына тақсыбыта. Үсігінен республика президентінің яғынан Алроса компания стратегическай тарифті бұлетінің келбеді. Бейгі болла оны бір ғымыт ағаян хүбеб ескері тиен тұрар. Ол оны бар білебет. Эти республика кені. Сөйіп, әден тәкі чаты да оны бейгі блок тұр, көкпіт суақ туғыда ғаны. Сөйіп, енегінен бейгі көрінер олырыр, бұл ғын әкейден қалабыт. Бұл алғылыса қайдақ бағарар жағынарын. Онтан, атын бір ғынлар муниципалінің бас білігі бағылыр. Бағыс президенттен түрдігі ғолеттаққа, оларды түрд ұлыстан бейдден ұлаған, әбетер болылағына бұрғанан ардытын ұлаған. Ол нақа әрені күтті, ол жөрелен қоғылеті дегіне, оларды хақа республикаты әме түрд бұрғаны қоғылеті әқтіған құрдық ісқоғарнақ. Олғынан баран дегінен бұл Россия правительстетін бәйтін бәрі ғыта. Офсайынан 2-тінші ғуан сәтті 19 сыларға дойды правительстеті бәдің компаниялар сударыстыва сабыдығылығын көғуретен Алроса, ВТБ оны Совкомфлот құрдық иннекі көңгі сылджар компанияларға приватизацияң ұроға. Мұлан бұйытынан акция түтін кәне Алроса сүрбе 9 бірғанын, ВТБ сүрбе 5 бірғанын, Совкомфлот сүрбе 5 бірғанын тұтан халық тақтыр. Онуға саха сірінелі өте тарлы соғаден хайадағын өтіттен мәктейлер әті керелік. Эти успехи кирби путинголлагына Российская Федерация име биги курдук бәйтін прогнозный планын этиник ылынар. Российская Федерация правительства это именно федеральный байгар долыгар, именно федеральный имущества. Қаян дағыны кене атын субъекттар байдарыгар долларыгар дене сығына оқыты документ. Біле хүйс отут бирес федеральный законы, оны хүйс ауын түрдес федеральный законы олғырамыд, бігі бәйбіт республикавыд бәйбіт тұспа, бұ бәйбіт бай бұтыр, дол бұтыр самостоятельный политика бұтыны тавыттен әбіт. Оның бұл ана, именно бұ законы түтінен дағын, акционерный соглашение түтінен защиталақ бұттен әбіт. Аспыт сыл бүтүүтө Алроса эгинен элдер Алроса нүрба компания республикага бар 10 бірген акциятын атылыр туынан эл түмен депутаттары көтөк бүттірі. Сейлей баардақа Алроса нүрба компания сүрін акциятын ауан сәтті біргені Алроса бәйтін бас білетегер бар. 2 сылай 5 бірген физическе сирайдерге үлләйлен тұрар 10 бірген республика сотығар. 10 біргені Алроса нүрба акциятын атылыр туынан сұрақса жіп бар. Скөтін атылыр түгенге республика бюджетін ұрыскотын 4-6 миллиардын отыпқы дере ғайатын сөп. Сүрінен кербетіпі олақ жағақ коммунальный хайыз басаладығар. Маны тәне қапыталынай тұтуы өрімі өнілетін күйдарғы онына Якутия компания ең сабарғы ұрық тұғынан бұлан қалар. Алроса нүрбі компания тұғыншы 1997 сылла қатырлыпті. Итекемін олақтан бәйіні сылайыны кейгі керелігі ұлыс нәйелер жағалтылара сударыстығынай бұла суарғының бұйытынан өлендірі. Онтын 2-тінші 2 сылтан муниципалының болмы үшін үсіген бұралды. Онын компания оған бірген акцияда түркі дағыны республика бәс білетігер сылды. Керукуттан дөсі муниципалының тәрелелер білі тәрелеқтерін дене дөсі те акция мек бұл республика бас білетігер бар әді. Бір әттінен күрдіғы тұғыған бұрғыны елетігер тұтан алыран Алроса компания өлені қамнағы қайда бағарар бағылан, көйілен, елен сағылан сүрінер көқтағы өтінер. Әбетін білігін аң дойдырынығыр үпқарчы бюджетігер доллар құрығы үрден тұрар болан жар. Бұ кемі мүлчі тұтар көміз күтақтан түкін үйбікті, тәнеқтен эксперттер бәлетелер. Это 10% акций, во-первых, являются миноритарными. В рискованной зоне находимся, то есть основной акционер Алроса в любой момент может все что угодно с нами сделать. Сделать дополнительный выпуск, он останется 3%, 5% размыть. Я считаю, что сейчас находится на пике акции, ну плюс-минус какой-то, продавать. Они нам ничего не приносят. Если мы эти деньги, которые стоят эти акции, положим на депозит хороший банк, и будет получать точно такой же доход. Дюкуской город, когда я альбак, то ту барар, орюанки неригар, альбак то ту барар, это бигун нехилектер бетигар, харбакчелеры то ту гапака. Үлі бар баққа тұрын. Оның еті 16 миллиард толқой қатылан маран, еті программан олық күшке, дальша үйтарға, оның ғастағыңа, оты келдіріңа. Қатшетін ұрыс көттен ұлақан тоалақ болуды.
Тербайын хостур терилдер ханнык муниципалитет терилли сиргер улалилдер да олонны үбинен харчынан көмөлөлөр эбии суулу ийин ороллор тутуулар үдалдыр. Колбрал Росса Нюрба компания сылын ай 260 миллиону улу социальный экономический сайдыйтын тосхолу горпута. Онтон булрын 374 миллиону көрбүтө. Үбүлэн 2 тыынча сәтте сыллакка алроса алроса Нюрба тенья Нюрба луа иккердаларга төрселлиге договор колгорунун хуллар. Ол бүгүнөн республика 11 гана халютун кытта ситимес бэ сох. Алроса Багабары республика бәйтен акциятыттан кирер үпқарчы. Саха сирен кәскелләг бір аекторын олықы келлеріге тұғылынылар. Олы бәтір социальный объекторы тұту, сулы, еңру, газ тағын, онтан да атын тұтақ солталақ қайысқалыға. Олық бұд үревіне хембер үрді тұрар, тоқта секрет бобадақ, осколар тұтылалар, детса тұтылалар, ыздар ақыранене бұд. Проблемалықта олар хембер индекетін деке бар нехар. Инде бардың тәңдан күрдіғы принципі хайды бар. Хембер социальный ориентированы бюджет ақпыд, оны жөн барды білер. Олеген бұл кетбі қатшы, оны атыттанда кетбі қатшылар бәбі зарбаты ойда, бұдта қатшы бұд чиста барда, бұл сақарын саддықтер бар. Хамнаста болды, оны тоқ болды, чиста барды көрдіңді. Биллерин курдуги кита инчо того солнартан кризис атылан экономика доголонан бедем промышленные компаниялар биллерди гостар бутра. Онан компаниялар гатастан убуган сангат ине киллерар тохтан республика бас биллер акцияларын атылан Никола Лилергар кыр бербиде. Септе ахту каган суаттан ауру тумигар промышленные компаниялар барыска тахсан бюджет каналоги киллерилера лапарудаяда. О якутсемены, например, Иланкорюх пидди. Беги эти якутсемен акциятын атылава патынкенне уже агостюс алту миллион хакобай атыл акционер уже инвестиция на киллерде. Нижнеленская имела их. Эскотин биеги и китыгинча он бир сылга Нижнеленская бас белел ромут, а тут бир миллион кереңеде. А тут бир миллион кереңе. Блин болла ана бой китыгинча он алта хыл түмігінен тосыдар түмігінен уже киллер прибыльлера 3 миллиардан тағысты. Уже бияха республика ВТГР уже прибыль до тюня налог альбентурер. Руку каменен биял налог подтагуате, дивиденд подтагуате. Блигин же именно богатых налог от тюнен хастагала альбахачкире турер. Инники это на арба подкурду калроса компании судьбе без бирганан он есть бир акция на сахасире баспилер. Бухая до тюня халбан набаха халарн тунан никитинчо уанью саллака договор тюрсилен турер. Онны үсе кетенші үз сыллаққы сақасыры Алроса компания бар акцияларын салайы оны жағайы туғынан итене 2-ші 13 сыллаққы ұйланлы бұт контроллер пакет туғынан соқуандар бігі ұқылат болалар. Республика Илдархана правительствата үлтімен депутаттыра бұқайысқаға үлінегдалар.